Hasteo tabuk thungrungni thungkhor belai no kutung bidan choba chongbarite bisisa hai tongkhu aboni swkangno joto bodol jani bodolni phan phunukna bagui kaisani ulo kaisa koto lukukuthum pandabo khayei tongo yakshi bodolni phasingtui khajagui tongo hasteo shanti sampriti chai গণতন্ত্র বুথারকা hinui TMC bo sawi tongo hasteo ma matir manus ni hapang tubuna nangnai Congress bo haino hapang achukna bagui khorang tisajak abo haikheno haste hapango tongnai BJP bodol sabka sath sabka vikas sabka bishwas ni slogan diwi tongo abo haikheno Tripura mothabo bubagrani tuidul mungbai Tripura sarokno asuk bisi gudukma romui manthai soktai seplejagui tongmarokno phiyokna bagui compromise hinui khorang tisawi tongo thanchani kok sawi tongo abo haikeno Tripura sarokno thancha ungui thanchabo ungman nukjagui tongo turuk chongbari tei bisisa haisi porikha aboni swkangno hasteo juda bodolni kotor মন্ত্রী লুকুরক আদংরক ফাইং বদলনি পকপিরি গ্লাংখা আবো হাইখেনো বসকাংনি মার্চ তালনি চিনৈ সালমারি ও বুবাগ্রা খর আগুলিনি আষ্টবর থুংনো খলাওয়া ত্রিপুরা মথানি কাইসা কত লুকুকুথুম পান্ডা রিংজাখা তাবুক নাইসিংজাক হাস্তেনি লুকুরক বদল যতনি স্লাই আওয়াইনো খাইयै বসকাংनि চং বিধানসভা চংবারিও রুপলাই ungui achuk khamplai kaham ungui achuk mano tabuk nasingjak lukurok BJP IPFT de teisa haino hai hapango achuknai eba Tripura motha hayake kubuni ketal bodol rok